In other science news, a science museum in Pathum Thani is bringing nature to life through cutting-edge technology with the launch of a new 5D mixed reality experience designed to inspire young people to learn more about science and the environment. The Ramanai Museum, operated by the National Science Museum, has launched its new 5D mixed reality experience and Hidden Paradise learning activities, combining immersive technology with lessons on ecosystems and biodiversity. The highlight is a 5D theater in the museum's desert zone featuring animated films that explore environments ranging from tropical forests and deserts to the Arctic. Motion seats, vibration effects, water sprays and bubbles are used to create a fully immersive experience. Visitors can also explore a mixed reality exhibition in the temperate forest zone using AR smart glasses, while the Hidden Paradise activity invites guests to discover the world of insects, ants, and butterflies through interactive outdoor learning experiences. ด้วยนโยบายของท่านรองนายกเองด้วยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ตั้งใจที่จะเอานวัตกรรมต่างๆเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมาทำยังไงเพื่อให้สนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีอินโนเวชันหรือว่ามีนวัตกรรมมีความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจแล้วก็ให้มีทักษะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พี่หมอตัวดิฉันเองคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่จะทำให้อย่างน้อยพี่น้องประชาชนนักศึกษาได้เข้ามาดูแล้วก็เมื่อกี้มันก็จะมีพื้นที่ที่เราเป็นเขาเรียกว่า Hidden Paradise ค่ะ Hidden Paradise ก็จะมีเรื่องสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศซึ่งเป็นที่น่าดีใจที่ทางท่านผอ.เนี่ยเอามารวมกันไว้หมดเลย The 5D theater is priced at 100 baht per person and screens 3 to 4 animated films, each lasting around 20 minutes. Museum administrators say the new attractions are designed especially for Generation Alpha visitors, helping spark interest in science, technology, and innovation through hands-on and immersive experiences. The exhibitions are now open daily except Mondays, starting at 9:30 a.m. at the Ramanai Museum in Pathum Thani.